Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamenezo makamaka weekend kumakhala kukuchitika nkhani zosiyanasiyana. Timanenazo kawirikawiri kuti nkhani zonse zipalo zipezera ndi pamudzi pompano, channel chokondedwa ndi Amalawi ochuluka kwambiri, ndipo timakhalanso tikuthokoza pa support yomwe inuyo mumatipasa. So lipoti limene tidabwera nalo apa, ndimenenso tikuona kuti kumeneku ku Chiradzulu kudabukanso mipongwepongwe imene taona apolisi akuti adaombera munthu, adachita acholiza mifuti yawo pa malo pamene papa. So ndiwerenga lipoti limene lomwenso lalembedwa mumveke bwino malo angapo. Tikuona kuti pa Malawi 24 apalembedwa zina, ndipo pa Zodiak apalembedwa zina. Pena zomwe zaoneka ngati ndi malipoti awiri osiyana, koma pena zomwe zaoneka kuti ndi lipoti limodzi. Ndipo kuti inu musangalale, ndiwerenga malipoti awiri onsewo, tichite chosiyanisa nkhani zonsezi pakamodzi. Ndiye ndiyambire lipoti la pa Malawi 24, akuti pomwe apolisi aombera munthu ku Chiradzulu, iwo asindika kuti malamulo amawalola kugwiritsa ntchito zipolopolo ngati miyoyo yawo ili pa chiopsezo. Izi zachitika pomwe anthu okwiya anakaphwanya polisi yaying'ono ya Muyere mbomalo, pokwiya kuti apolisi amafuna kumanga mwana wa amfumu amuyere yemwe akuganiziridwa kuti adamenya munthu pa nkhani za malo, ndipo wakhala akukana kukaonekera ku polisi kawiri konse atayitanidwa. A Henry Kalungu, mkulu wa apolisi mbomali, auza nyumba zina zosindika nkhani kuti pa nthawi ya chipwirikitichi Loweruka, apolisi anaombera mmwamba katatu pofuna kubalalitsa anthu omwe amaphwanya polisiyo, koma sizinaphule kanthu. Iwo ati anthu okwiyawa avulaza mutu wa polisi Square Nyirenda, ndipo pakuomberedwa kwa munthu mmodzi yemwe malipoti akusonyeza kuti akulandira thandizo ku chipatala cha bomali. Akalungu ati malamulo amawalola apolisi kuombera ngati ali pa chiopsezo. Iwo azuzula anthu pa mchitidwe otengera malamulo m'manja mwawo, ponena kuti zomwe achitazi zimasokoneza ntchito zachitetezo, ndipo aopseza kuti onse omwe akukhuzidwa ndi chipwirikitichi amangidwa. So tikaona zithunzi, tikuona kuti pa police station pamene paonongedwa zinthu za nkhaninkhani: mawindo aswedwa, mipando yathyoledwa, matebulo athyoledwa, mafailo aotchedwa. Ndithu kudali chipwirikiti choyipa kwambiri kumene ku Chiradzulu. At the same time taonapo kuti wa polisi wina amene akudziwikanso ndi dzina lakuti Square Nyirenda, amene yuyu wavulazidwa mutu, situdziwa kuti adagendedwa kapena kunali kumenyedwa kumene. At the same time taonanso kuti apolisi adayuza mfuti kuomberanso munthu wina amene akulandira thandizo mboma lomweli la Chiradzulu. Ndipo apolisi atsindika pa nkhani imeneyi kunena kuti amaloledwa kugwiritsa ntchito chipolopolo ngati akuona kuti moyo wawo uli pa chiopsezo. Ndipo ndinanena kuti ndiwerenga malipoti awiri kuchokera pa Malawi 24 komanso kupita pamene paja pa Zodiak Online, tikaonenso kuti pamenepo lipoti lomweli likumveka motani. Kodi lipoti ndilofanana kapena ndilosiyana? Musiyanisa nokha, koma nkhani yake ndi ku Chiradzulu komweko. Tatiyeni ndiwerengetso momveka bwino, akuti apolisi mboma la Chiradzulu aseka polisi yaying'ono ya Muyere mdera la mfumu yayikulu Mpunga mbomali, kutsatira zipolowe zomwe anthu ena a mudziwu anakachita pa polisi dzulo. Mkulu wa polisi mbomali, a Henry Kangulu, asimikizira Zodiak Online za izi lero, pomwe ponena kuti anthu a mudziwu mwazina aphwanya katundu monga mawindo, matebulo, zonse za ndalama za nkhaninkhani, komanso kutentha mapepala ofunikira pa polisi. Iwo ati izi zachitika anthu a mudziwu mosogozedwa ndi munthu wina, Apowo Kapito a zaka 25, pamodzi ndi bambo awo a Louis Kapito a zaka 50, onse a mudziwu atavulaza apolisi ena awiri omwe anapita kukamanga mchimwene wawo m'mudziwu. Apolisiwa ati anapita kukamanga mchimwene komanso mwana wa anthuwa, a John Mapira, pa mlandu omenya mfumu ya m'mudziwo. Pakadali pano mkulu wa apolisiyu mbomali wati apolisi onse pamalowa ayamba awachosapo kaye kamba kazifukwa zachitetezo, ndipo iwo sananene kuti polisi ayitsegulanso liti. Tikuona kuti tu mulandu wake ndi umodzi, komano okay, police station yake ndi imodzi, koma zikumveka kuti pachitika ma incident awiri. Uku tikuona kuti pa Malawi 24 afotokoza kuti wina adamenya mfumu ndithu kumene koko, ndi mpaka polisi adakamutenga. Anthu amudzi anyasidwa, akaotcha polisi. Uku tikuona kuti apatchulidwa anthu awiri amene adamenya apolisi amene ali munthu ndi bambo ake. Wina wa zaka, tikuona wina wa zaka 25, wina wa zaka 50, adakuntha wa polisi, ndipo apolisi adapita kumene kuti akatenga anthu amene wawa, ndi pamene padayambika mpongwepongwe kuonesesa kuti anthu alusa ndikukatani, kukaotcha mpaka na makamaka police station imene ya Muyere Police Unit. Sizikudziwika kuti tsegulidwa liti, kamba kuti katundu wa nkhaninkhani waonongedwa ndithu kuchokeranso kumene kuku makamaka ku Chiradzulu. So ndakutenga malipoti awiri kuchokera pamudzi, makamaka midzi iwiri yosiyana, Malawi 24 komanso Zodiak Online. Kodi inuyo comment yanu ndi yotani pa malipoti amene wawo amene taonanso kuti kumalipoti oyamba uja tidaona kuti apolisi adakwanisa kuombera munthu? Zikutero kuchokera malipoti lachiwiri tangoona kuti zakathera matempa. Ndezikuoneka kuti milandu yake ndi iwiri, koma yachitika pakamodzi, anthu adakangoyichita pakamodzi, chifukwa police station imene yaphwanyidwayo ndi imodzi, imene yaonongedwayo ndi imodzi, Muyere Police Unit kumene kuku ku Chiradzulu. Tayikani comment kapena kuti ndemanga pa maganizo anu aliwonse kuchokeranso pa ripoti limeneli lomwe lachitika kumene kuku ku Chiradzulu, mpongwepongwe, zipwirikiti pa nkhani zosiyanasiyana, mpakana kupezeka zokuti apolisi aombera munthu, wa polisi wamenyedwa, mpakananso kufika pakuti Muyere Unit, tingoti ka police station kamene kuku kakang'ono kapangidwanso zinthu zosakhala bwino, kuotchedwa kumene, makamaka kuphwanya katundu wa mtengo wa mnkhaninkhani. Ndipo imeneyi idatitu yachangu imene tidakonza kuti inu pamudzi pano mudziwe ngati simumadziwa. Ngati mumadziwa ndikale, tingokukumbusani. Ndipo ndimanenanso kuti mukafika mwapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse choka pamudzi pano zisamakuphonyeni. Until next time, ndingoti kumanenso nthawi ina. Tuluka, yeah. Sam Ghetto kukusemela zinyawu mama bless. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.